come on. Rwy ti just wedi bwrw fi dros y bont ychan. Ha, mas o'r ffordd. Rhaid ti'n tri arall, man. Gewn ni weld am hynny. Dwi just tu ôl ti eto. Yep. Bom ar y ffordd. Ha, na! Right, lap olaf. Bron na. Do, dwi mas. Wedi cwmpa bant eto. Bron na. Na! Mae Crispin wedi blw bomo fi. Crispin? Methu credu fe. Reit ar y funud olaf hefyd. Gentlemen, it's been a pleasure, but I have a lecture in 10. See you at supper. Roedd hynny'n hwyl. Pwy sy'n coginio heno? Mared heno. Os dwi'n cofio'n iawn, mae hi eisiau bwyta'n gynnar. Mae hockey trials gyda hi wedyn. Bwyd yn barod! Pasta pesto. Eto. Be ydych chi'n feddwl? Mae o'n boeth, mae'n weddol iach a mae'n rhad. Does a ddim llawer o bres ar ôl yn y kitty. Faint o arian sydd i'r hynny? Tua 7 pint o beth dwi'n gofio. Faint o ni'n dalu mewn i'r kitty tro hyn? 10 pint? Neu be am 20 pint? Da chi'n misio byw ar pasta bob dydd, mae'n amlwg. Wel, hanner ffordd rhwng 10 ac 20 yw 15. Beth am dalu 15 pint yr un? So bydd pawb yn talu 15 pint? Byddan? Pa ben cytuno? Iawn. Pwy sy'n eisiau mynd i siopa? Is I wythnos dweithaf. Dwi'n mynd i ymarfer Mario Kart drwy'r nos. Gennau sesiwn hoci heno, ond dwi'n medru mynd fory. Ond does dim byd gyda ni i frecwast. Pryd mae Mrs P yn dod i weld ti eto, Lils? Dwi'n gallu blasu'r gac yn siocled na nawr. Dwi ddim yn gwybod eto, Rhys. Dwi'n gallu mynd heno, ond mae'n anodd cario popeth on my own. Ar ben fy hun. Ond mae'n anodd cario popeth ar ben fy hun. Dwi'n gallu helpu. Pam lai? Dwi ddim yn gwneud dim byd heno. I'll drive. Diolch. Faint o'r gloch wyt ti eisiau gadael, Crispin? 7 o'r gloch? Pwy sy'n chwarae Mario Kart? Pwy sy'n eisiau golchi'r llestri? Fori! Dyma'r bananas. Y fale hefyd? Dylen ni brynu o fale hefyd, dwi'n meddwl. Pecyn o Granny Smiths a pecyn o fale coch. Bydd pawb yn hapus nawr. Llysiau nesa. Tatws. Tatws. Cennin. Cennin. Moron. A moron. Aubergines. Sawl aubergine ydyn ni eisiau? 3, please. I'm going to do a massive moussaka on my cook night. Nice one, mate. Dwi'n dwlu ar moussaka. A fi? Are the tin tomatoes in yet? Dim eto. Tin tomatoes? Here I come. Beth arall sy'n eisiau ni? Bara, jam, menyn a marmite. Marmite. Love it or hate it. Dwi'n dwlu ar y marmite. Ti? A fi. Love it. Dyma ni. Jar o marmite. Jam nesa. Pa fath o jam wyt ti'n hoffi? Mefus. Mafon. Faint ydyn nhw? We'd better get the cheapest. Mefus te. Mae un rad am bint 75, neu mae un drud am 2 pint 40. Pint 75? Boes bach, mae lot fwy na tin tomatoes da ti'n mewn yna nawr, boi. I was thinking midnight Mario Kart snacks. Iawn, dy fi.
Rematch heno. Fi'n edrych mlaen. Mario Kart ac Unlimited Snacks. Bydd Rhys yn caru ti am byth. Anffodus. Cer ti nôl y menyn, dwi'n mynd ar ôl Crispin. It was just a throwaway line. I didn't mean anything by it. Oh, beth ydw i wedi wneud? Right, pa poeni, bydd e'n iawn dwi'n siŵr. Falle bod jyst yn ffansio Rhys. Mae pawb yn ffansio Rhys. Right. Hiya. Gwarion ni 74 pint a 30 ceiniog. Does dim llawer i droi nôl yn y kitty. Ond gobeithio bydd y bwyd hyn yn para am wythnos. Hei, beth sy'n digwydd? Dim llawer. Ges ti amser da yn hoci? Di blino wan, ond do, diolch, ges i amser rili da. Dwi ar y tîm, gyda ni gêm dy sadwn. Da iawn ti. Mae hynny'n gret, Mared. Da iawn, cariad. Faint o bobl sy'n chwarae mewn tîm hoci? I would always run to the ystafell gelf at the mere mention of the word hockey. 11. A sôn am chwarae, pwy sy'n barod am Mario Kart rematch? Oes snacks gyda ni? Ydy? Oes! Gai ddweud, on behalf of Fflat Mêts Rhif 7, congratulations ar y daith siopa wych. Dim pasta a dim pesto. Yay!